Le, kum 2020, kumpui linglet, nikuma lo ei lo inṭhepui tak, ei Lalpa Isu Krista hung siengna champha ropui tak el hall siema ei lo hmang der. Kumi kum 2020 ei hung tlung nawk a. Hi hall hi Pathien chawimawina hrang nia, ama manpakna hranga, naute ei tar hung siengna ni champha hmang hranga ei hmangna hrang hmuna ei bawl hi mihriem kutsuok chan sienla khawm kohranhai hlim tak ni lawm tak ela, Pathien Thlarau malsawm chang ngeia hi hun hi, hi hall hi ei hmang theina hrangin kei Lalpa siehlaw hrat naw tak hin, Pa nih, Naupa nih, Thlarau Inthieng hmingin ki ma hawng. Mipui lo va ṭhung ti va. Tuntlang a dei em leiin, Pathien thucha hrilin ma hawng tlung naw mi a. Hi Zawlbuk hi ei lut a. Min ti va ei hlang khan, ei Lalpa Isu Krista khawvela mihriemhai po po ta hranga hung